Нилъер исламияб диналъ да жаниб кутакалда значение кӀудияб жо ккола. Цинги къоялъул, анкьалъул, моцӀалъул, лъагӀалил, гӀумрудул авалал, ахирал. Авалал, ахирал кутакалда значение кӀудияб жолъун ккола. Щай абунани аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إنما الأعمال بأواخرها، بخواتمها». ГӀамалалъул ахиралъухъ балагьун кьола къимат гӀамалалъе. Цинги финиш, ахир, цинги гьелъ абула доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, щив чи вугониги жиндир тӀоцебесеб калима Аллагь бугев, ахирисеб каламги жиндир Аллагь бугев, гьев чи алжаналде уна. Гьев чиясдаса Аллагьги тӀаса лъугьуна. Гьеб кӀиябго Аллагь абураб рагӀиялда гьоркьор гьаруращинал мунагьалги гьесул чурула, цинги гьевги хвасарлъула, гьевги алжаналде уна абун буго. Цинги ай гъолъул магӀна кколаха, цинги доб гьелъ абула нилъеца гъо лъимер тӀоцебе гьабураб мехалъ, гъо лъимералда Аллагь абизе тӀамула нилъеца тӀоцебе, тӀоцебесеб калима гъосул Аллагьилан бачӀине. Гьелъ рухӀ бахъиялда гьоркьоб ла илагьа иллаллагь абизе малъула нилъеца ахирисеб рагӀи Аллагь абун ккезе букӀине. Цинги гьедин кӀвар бугеб жо буго цо жоялъул авал-ахир. Гьединго лъагӀалил авал-ахирги кӀвар бугеб буго. Цинги гьаб нилъ жанир ругел заман къоял лъагӀалил ахирисеб къоял руго. Цинги лъагӀалил ахирисеб къоялъ балеб как букӀуна. Цинги гъо къоялъ кӀал кквезе бихьизабула. ЛъагӀалил тӀоцебесеб къоялъгиха, батӀалъи гьечӀого. Гъо къоялъ гьабулеб хасаб лъагӀалил авалаб ахираб къоялъ гьабулеб дугӀа букӀуна. Цинги тавбу гьабизе бихьизабула. Цинги лъикӀал гӀамал гӀемер гьабизе бихьизабула, цинги гьеб лъагӀалил авалалдаги ахиралдаги. Дол асхӀабзабаздаги, радияллагьу гӀангьум, дол кидаго гӀибадат-диналъул чагӀи рукӀанаха дол, цинги «أصحابي كالنجوم», аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жодор хӀакъалъулъ абурал, дир асхӀабзаби зодор цӀваби гӀадинал чагӀи руго. «بأيهم اقتديتم اهتديتم». Кинав асхӀабасда, бокьарав асхӀабасда нахъвилълъа, мун витӀун ккола абун, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жодор хӀакъалъулъ абурал чагӀи рукӀана хел асхӀабзаби. Гьанже гъол асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум, бищунго дол кидалго Аллагь рази гӀамалал чагӀи рукӀана, бищунго цӀикӀкӀун гӀибадат-диналда чӀолеб замана дозул лъабго-10 къо букӀунуха. Гьаб ЗулхӀижа ахирисеб моцӀалъул 10 къоги, цинги доб авалаб МухӀаррамалъул авалаб 10 къоги, Рамазан моцӀалъул ахирияб 10 къоги, гьеб лъабабго 10 къо букӀанила асхӀабзабазул, цинги бищунго тавбуги гьабулел, Аллагьасеги руссунел, гӀибадат-диналда тӀадчӀолеб замана. Аллагьас нилъееги гьезда нахърилълъине тавфикъ кьегиха.